Tere! Minu nimi on Veiko Märka. Ma olen kirjutanud 2 lasteraamatut. Esimene räägib puust sumamaadlejast, kelle nimi on Barutina, kes on pärit Eestist ja kellel on väga pikk nina. Teine raamat räägib kuudest, nendest kuudest, mis on kalendris. Neid on 12 ja see raamat on mul ka siin kaasas. Selle nimi on Kuidas kuud endale müütsid said. Ja siit ma loen ühe jutu ette ka, aga pärast poole. Et kõigepealt ma loen ette mõned oma uued jutud ja loen vahele ka mõne luuletuse, sest ma olen kirjutanud ka luuletusi. Laste luuletusi küll palju vähem kui laste jutte, aga ikkagi olen. Aga kõigepealt ma räägin teile ühe jutu. Jutu nimi on Punahundike ja kuri müts. Elaskord metsas väike hundipoeg, kes oli punast karva, mitte hall nagu hundid harilikult. Seepärast hüüdis ema teda punahundikeseks, ehkki tema õige nimi oli hoopis Ville. Kord kutsus ema punahundikese enda juurde. Ema andis talle korvi ja ütles, siin sees on sink ja pasteet vanaemale. Tal on homme sünnipäev. Las hakkab sünnipäeva lauda ette valmistama. Aga ole tee peal ettevaatlik. Metsas luusib ringi suur kuri müts. Hoia ennast tema eest. Katsu minna läbi kõige tihedama padriku. Sinna müts ei pääse, sest ta jääks okste vahel kinni. Paks ja kohmakas, nagu ta on. Villem võttis korvi lõugade vahele ja hakkas vanaema poole sörkima. Aga et ta tahtis hästi ruttu kohale jõuda, siis ei hoolinud ta ema käsust. Traavis just mööda laia teerada, mis viis vanaema koduni. Oi, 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 kui halvasti see sõnakuulmatus lõppes. Ühe tee käänaku taga varitseski kuri müts. Kui Villem temani jõudis, hüppas müts talle mahti peale. Punahundik oli nüüd mütsi kõhus, nagu kitses ja pimedas vangikongis. Oi, see oli kole. Ta ei julgenud ennast liigutadagi. Õnneks oli Villemil vähemalt süüa, sest toidukorv oli koos temaga lõksu langenud. Müts singist ja pasteedist ei hoolinud. Tema tahtis ainult kurja teha. Nii lösutas müts keset teed. Järske liigutusi ta teha ei julgenud. Kartis, et punahundike pääseb serva alt põgenema. Aga tee peale jääd oli ohtlik. Seal võis liikuda inimesi, kes oleksid mütsi üles tõstnud või koguni jalaga löönud. Nii nihutas müts ennast aeglaselt, ilma maast kergitamata, teest kaugemale, sügavama metsa poole. Müts ei olnud oma raske kõhutäiega kuigi kaugele jõudnud, kui teed mööda astus lähemale reivas jahimees, kes muretult oma ette laulis. Kuuldes inimese häält, hakkas punahundike karjuma. Appi! Appi! Jahimehel oli kohe pilt selge. Kuri müts on jälle mõne looma lapse alla neelanud. Sellised hirmsed asju oli varemgi juhtunud. Nüüd on sinu kurjusel lõpp, pomises jahimees endamisi. Hoia võimalikult maa lähedale, hoiatas ta punahundikest. Ma tulistan mütsile augu sisse. Villu litsuski ennast vastu maad lamedaks nagu pannkoog. Siis võttis jahimees püssi õlalt ja tulistas mütsi põhja augu. Ta pidi ka teist korda pagutama. Siis kukkus müts haledalt küljeli. Punahundike pääses tema serva alt taas vabadusse. Villem tänas jahimeest ja kutsus järgmiseks päevaks vanaema sünnipäevale, kus ootas ees rikkalik pidulaud. Mida aga teha mütsiga?
millel on augud sees. Mitte midagi. Siiski ei jätnud jahimees kõlbantud peakatet tee äärde vedelema. Ta viis kurja mütsi rätsepa kätte. Rätsep õmbles sellest sokid. Muidugi on nüüd ka mõlemas sokis auk. Aga sellest pole midagi. Auklike sokka on maailmas palju ja need tuleb kogu aeg juurde. Sokid said nüüd oma vahel mängida ja igasugused põnevaid asja ette võtta. Kurjad ei ole nad enam üldse. Ainult saapaid, kingi ja teisi jalanõusid ei salli. Sokid kardavad, et saapad tahavad neid vangi võtta. Hiljem kasvas punahundikesest suur ja ilus loom. Ainult tema karv muutus kasvades üha tuhmimaks. Kuni oli lõpuks samamoodi hall, nagu tavalistel usavillemitel. Aga sellest pole midagi. See on isegi hea, sest punane värv paistab kaugele. Selline hunt ei saaks oma saakloomadele salaja lähedale hiilida. Ja võiks niimoodi nälga surra. Sest hunt ei söö teisi loomi ainult kurjusest, nagu suur kuri müts. Tal on lihtsalt kõht tühi. Ja nüüd siis üks luuletus, kuna tulemas on jõulud. Siis üks jõululuuletus, või jäti ta ei olegi luuletus, see on luuletuse lugemata jätmine. Sest see hakkab pihta sellest väga tuntud, mida paljud lapsed teavad. Mina olen pisi ära minult salmi küsi. Ja sellest ma mõtlesin välja järgmise luuletuse, mis hakkab pihta samamoodi peaaegu, aga lõpeb hoopis teistmoodi. Ära minult salmi küsi. Õppida mul pole püsi. Ühtki jõulu salmi pähe, sest et aega on nii vähe. Midagi ei püsi meeles, eesti ega soome keeles. Kukkervalli visata, võin ja lihtsalt kisada. Teha hirmsat kolli nägu, kukkuda kui oksal kägu. Aga salmi soovidega ära sa mind rohkem sega. Mälu on mul alles kasin. Ausalt üles tunnistasin. Kui saan ükskord suuremaks, loen ja laulan nagu naks. Salmita nüüd kink mul anna. Miks sa muidu kotti kannad? Kuna praegu, kui me seda asja loeme, on novembrikuu, siis raamatust, kuidas kuud endale mütsid said, seal on mitu juttu, 12 ja veel kaks tükki peale kauba. Iga kuu sai endale mütsi ja näiteks siis jaanuar sai läki, veebruar sai narri kübara, aprill sai narri kuljused, mai sai murumütsi, juuni sai meremehe mütsi. Juuli ei saanudki mütsi, sest et juulis on nii soe, et mütsi ei kanta, tema sai lille pärja endale pähe. September sai muidugi koolimütsi, aga november sai nokatsi. Ja miks november nokatsi sai ainult sellepärast, et oli nii jainakas, sest november on nii külm kuu, et tegelikult nokamütsiga ei käida novembris. Aga ma loen selle juttu ette. November on väga jainakas kuu. Vanasti kutsuti teda talvekuuks. Kuid õiget talve pakub november inimestele harva. Enamasti valitseb päevad läbi ühesugune hall hämarus ja ega öödki teissugused ole. Kord sajab vihma, kord lund, kord lörtsi. Kui päike või kuu vahete vahel välja ilmuvad, tunduvad nad kahvatud ja pisikesed. Ei ole see õige talve ega ka sügiskuu. Vahel tundub, et teised kuud on novembri lihtsalt sellepärast oma kampa võtnud, et 12 kokku saaks. Nimelt pidavad 12 olema õnne arv. Veel kutsus vanarahvas novembrit hingede ajaks. Arvati, et siis tulevad surnud. Esivanemate ja sugulaste hinged öösiti haudadest välja.
oma endised kodusid vaatame. Ega seegi lõbus olnud, sest hinged tahtsid süüa ja juua. Vastu aga ei andnud midagi. Magada nad inimesi ei laskunud, sosistasid ja pomisesid kuni hommikuni midagi oma vahel. Koledad olid nad peale selle. Kui tuli novembri kord, mütsimeister Ants tosinalt müts tellida, ütles ta, et tahab endale nopp mütsi. Teised kuud olid jahmunud. Siiamaani oli iga üks valinud endale sellise mütsi, mida ka inimesed samal kuul kanda võiksid. Kes käib talve kuul nokatsiga? Külmutab kõrvad ära. Kuid november ei loobunud oma soovist. November ja nokats sobivad juba sellepärast kokku, et mõlema nimes on esimesed kaks tähte ühesugused. N-O. Ja külma mina ei karda, ei kartnud isegi palja peaga. Selles oli novembri lõigus. Ükski kuu ei jää oma ametis olemise ajal haigeks. Kunagi ei juhtu nii, et näiteks jaanuar jääb oma tööaja 20. päeval palavikuga voodisse ja veebruar peab kohe ametisse hakkama. Nii kannabki november nüüd valget nokkmütsi. Valge on müts sellepärast, et see on ikkagi talve värv. Ja nii joinakas november siiski ei ole, et rohelise või roosa mütsiga tööd teha. Kõige rohkem pahandas novembri nokats Juulit, kes leidis, et selline lahe müts oleks tal endale sama hästi või isegi paremini sobinud kui pärg. Miks sa endale suve mütsilasid teha? Küsis ta ette heitvalt. On sul üldse mõistust peas? Ei, mul on müts peas, vastas november niiksakalt. Nokatse võib pähe panna ka nii, et nokk on külje peal või taga, kukla taga. Selle järgi, kuhu novembri mütsinokk pööratud on, saab isegi ilma ennustada. Kui see on eespool, tuleb vaikne, rahulik ja soe ilm. Võib tükk aega õues mängida. Kui nokk on taga, tuleb hirmustorm, paduvihm või lumemöll, nii et ära pista nina taast väljagi. Kui nokk on külje peal, võib oodata vahepealset ilma. Muidugi leidis november kohe, et nokatsid tagurpidi või viltu kanda on palju lahedam. Seda on tema ilmadest ka tunda. Valgest nokatsist on suur abi lastele, kes kardavad kolle. Hinged, kes tegelikult on ka kollid, pelgavad valget värvi. Muul ajal elavad nad maa all haudades, kus on täiesti pime. Sellepärast tulidki nad varem maa peale ainult siis, kui ööd on pimedad ja pikad. Nüüd aga, kui vaimud nina välja pistavad ja valget mütsi näevad, novembri valget mütsi näevad, poevad nad kohe kirstu tagasi. Ainult mõnel heal ja sõbralikul hingel lubab november välja tulla ja endist kodu vaatama minna. Selleks peidab ta mütsi selja taha. Kuigi november on jainakas ja armastab üksindust, on tal siiski kaks väga head sõpra. Mart ja Kadri. Kui nemad novembrile külla tulevad, tehakse palju nalja. Joostakse majast majja ning kui uks lahti tehakse, lauldakse, tantsitakse ning küsitakse sellest kommi, pähkleid ja muid majustusi. Väga harva juhtub, et neid sellest ilma jäetakse. Kui majas komme polegi, antakse vähemalt kommi raha. Tegelikult võib iga laps, olgu ta nimi kas või Hieronymus, ennast Kadriks või Mardiks maskeerida ja koos sõpradega majast majja käia. Nõnda ehk polegi novembriga koos olla nii igav ja hall, nagu alguses tundus. Järgmine luuletus räägib ostukärust, aga see ostukäru ei ole mitte poes, vaid ta on metsas.
Tegelikult ma nägin sellist ostukäru, aga mitte metsas, vaid ühe poe ligidal suure supermarketi juures pargis. Ja kui ma seda nägin, see tundus mulle nii õnnetu, et ma mõtlesin, et ma kirjutan luuletuse umbes sellisest ostukärust, aga et huvitavam on, kui ta oleks metsas. Luuletuse nimi ongi Üksildale ostukäru. Seisis metsas ostukäru, ratta tall ja mitte näru. Ei tea, kes ta sinna ajas, miks ta polnud kaubamajas. Üksik käru, täitsa tühi, kas või silmast pisar pühi. Mõtles, elu on nüüd läbi. Äkki kärru potsas käbi. Järgnes lausa käbi sadu, oravail on rikas ladu. Kaupa peagi juurde saabus, jänes pohli lisas kaabus. Rebane tõi terve kana, koti samalt karuvana. Ostu hullus igat looma, tabas, kõik nad tulid tooma. Lendas linde igat liiki, kuni kaubakast sai triiki. Kuigi metsas kassad pole, kärul rõõmu nüüd, et kole. Ja nüüd ma loen teile veel ühe jutu, uue jutu, mida raamatus ei ole veel ilmunud. Haisuloomast, kellest sai kaisuloom. Elaskord haisuloom, kellel ei olnud ühtegi sõpra. Ometi oli ta ise väga sõbralik ja tahtis kangest, et leiduks keegi, kes teda õhtul enne magama jäämist kaisse võtaks. Inimesed aga haisulooma ei sallinud. Vastik, ütlesid nad, pigistasid nina kinni ning viskasid ta aknast või uksest välja. Kui mõnel lapsel hakkaski haisuloomast nii kahju, et ta oleks teda kas või korraks kallistanud, ei kannatanud see laps tema lõhne ikkagi välja. Isegi siis, kui mõnel sellisel lapsel oli nii kõva nohu, et ta lõhna ei tundnud, oli kaisse pugemine võimatu. Kolehais täitis terve korteri. Seal aga leidus ka teisi inimesi, kellel nina oli korras. Mõnikord peitis haisuloom ennast enne magama heitmist mõne lapse teki alla, et see teda natukenegi kallistaks, kas või kogemata. Aga alati leiti ta haisututu üles ja visati uksest välja. Ning aknad tehti kohe lahti, et tuba õhutada. Kuid maailmas ei ela ju ainult inimesed. On ka robotid. Robotid oskavad teha igasugused asju. Oskavad ka haisulooma kallistada, kui neil ainult käed on. Aga kas robotid haisu tunnevad? See sõltub sellest, mille jaoks inimesed roboti on ehitanud. Võib ehitada roboti, kes tunneb lõhnu paremini kui kõige parem jälituskoer. Võib ehitada ka roboti, kes üldse lõhna ei tunne. Kuid oskab näiteks mõõda siledat seina üles ronida või merepõhjast varandusi välja tuua. On olemas väga suuri roboteid, aga ka nii väikeseid, et sobiksid ise haisuloomale kaisuloomaks. Kordnegi haisuloom telekast ühte väga tarka ja osavat robotit, kelle nimi oli Muam. Muam oli ehitatud keksu mängimiseks. Ükski inimene ei suutnud temaga võistelda. Ka maailma kõige paremad keksumeistrid jäid Muamile alla. Varem või hiljem tegid nad ikka mõne apsu. Robot aga ei visanud kunagi kivikastist mööda. Ei astunud kunagi üle joone. Ning hüppas kiiresti ja kindlalt. Pealegi ei väsinud ta kunagi ära ja võis hüpata terve päeva, hommikust õhtuni. Nii kaua kuni aku tühjaks sai. Siis tuli seda uuesti laadida. Kui roboti tallad suurest keksutamisest ära kulusid,
liimiti talle uued ja veel paremad asemele ning moam aina hüppas ja hüppas. Nüüd oli moam tulnud Eestisse, sest siin toimusid keksumängu maailmameistri võistlused. Moam ei tundnud üldse lõhna. Nina tal ei olnudki. Miks peakski? Keksu mängimisel pole sellest mingit kasu. Käed olid tal aga olemas ja väga painduvad, sest keksu mängijal peab olema kindel käsi. Haisuloom sibas ruttu Tallinna lauluväljakule, kus võistlused toimusid. Kuna need ei olnud veel alanud, oli rahvast väljakul vähe. Haisuloom leidis kohe Moami üles ja küsis Aralt. Kas sa tahad mind endale kaisuloomaks? Robotid saavad suurepäraselt ilma kaisuloomadeta läbi. Aga tüli nad ka ei tee. Kuna Moam oli lahke ja sõbraliku meelega, võttis ta haisulooma ettepaneku kohe vastu. Kui lõhn välja jätta, oli see haisuloom kena ja pehme loomakene, kes minutas küülikut. Pealegi pole spordireeglites kusagil kirjas, et keksumängel ei tohi olla kaisulooma. Võib olla ükskõik missugune loom, isegi siil võib olla kaisuloom. Paljudel lastel, kes keksumängivad, on kaisuloom. Tavaliselt küll karu. Aga robotid ongi teistsugused kui inimesed. Moam võttis haisulooma kohe kaissu. Võistlustajaks pidi ta uue sõbra siiski üksi jätma ning isegi väljakult ära saatma, et hais teisi sportlasi ei segaks. Aga kui need olid lõppenud, tõusis Moam kõige kõrgemale pedestali astmele, et kuldmedalit vastu võtma, sest ta oli jälle võitnud. Ja ning ta hoidis kaelal haisulooma. Maailma keksuliidu president pidi nina kinni hoidma, kui ta Moamile medali kaela riputas. Teised medali võitjad muidugi ka. Aga haisuloom tundis ennast kõige õnnelikuma loomana maailmas. Järgmine lugu räägib vorstist, kes sõi inimesi. Harilikult sõid inimesed vorste. Elas kord vorst, kellele ei meeldinud, et inimesed vorste söövad. Vorstid, inimesi, aga mitte. See on ebaõiglane, virises ta. Kui inimesed söövad kana, siis nad peavad talle enne süüa andma ja muidu hoolitsema tema eest. Ka mune ei saa muidu, kui tuleb kanaga viisakalt käituda. Kui inimesed söövad kala, siis nad näevad enne vaeva, et teda veest kätte saada. Isegi seened ja marjad ei tule ise laua peale. Keegi on need metsas korjamas käinud. Aga kes hoolitseb vorsti eest? Kes meid merest või metsast püüdma tuleb? Või soojamune, mis paiga ehitab? Mitte keegi. Minnakse poodi, kahmatakse riiulid vorst ja pargitakse kõht täis. Ning jainakas vorst hakkas ennast täis puhuma nagu õhupall. Ta tahtis kasvada nii suureks, et inimesed tema kõhtu mahuksid. Kuna vorsti nahk on palju suurem ja tugevam ja vastupidavam kui õhupalli kile, puhus ta ennast peaaegu maja suuruseks. Siis hakkas vorst kohe inimesi alla neelama. Muidugi elusalt ja tervelt, sest vorstil pole hambaid. Ega keelt. Vorst on jäänud suur inimesi. Lapsi ta ei puutunud. Ega ma mingi laste vorst ole, pomises ta, kui mõni laps lähemale tuli. Ning pani suu kõvasti kinni. Kui inimene see vorsti, seedib see temas ära. Mis ei seedi, tuleb kakana välja. Vorst inimesi seedida ei saanud ja kakada ei oska taga. Nii sai ta oma suurusest hoolimata, varsti otsast otsani täis inimesi, ning oli sama tihedalt täis topitud nagu enne täis puhumist.
Siis aga juhtus huvitav lugu. Inimesed hakkasid vorsti tagumisest otsast uuesti välja tulema. Kuid mitte enam inimestena, vaid jänestena. Kalpsasid kähku minema oma jänese asja ajama. Inimesed arvavad, et vorsti otstel pole mingit vahet. Vorstid ise teavad aga suurepäraselt, milline ots on neil esimene ja milline tagumine. See on neile selge juba sellest hetkest, kui nad vorsti tehases masinast välja hüppavad. Ka meie vorsti ajanud kunagi segi, kumba otsaga tuleb inimene alla neelata ja kummast jänes välja lasta. Et jänesed vorsti ei söö, polnud vorsti nende vastu midagi. Oligi tore, sest nüüd sai ta aina rohkem inimesi süüa. Inimesed ja teised vorstid aga muutusid rahutuks. Jänesed on muidugi väga armsad loomad, kes ei tahaks peale jänku kõrvad pähe panna ja tema moodi hüpata. Aga inimene on siiski palju parem olla. Saab kiikuda, jäätist süüa ja teatris käia. Saab õhupalle lennutada ja mänguasjadega mängida. Jänese jaoks on kõik need toredad asjad kätte saamatud. Teistele vorstidele ei meeldinud see, et kõik nad on ometi inimeste tehtud ning ei ole viisakas oma tegijaid ära süüa. See on sama kole, kui laps sööks ära oma ema ja isa. Doktori vorst, kes oli kõige targem vorstide seas, läks majapikkuse vorsti juurde ning noomis teda põhjalikult. Kõik me oleme inimeste tehtud, selgitas doktori vorst. Vorstid ise lapsi ei saa, isegi miniviinereid mitte. Ja kui sina inimesi sööd, siis inimesed hakkavad vorste kartma ja ei teegi meid enam juurde. Siis saab vorsti sugu maailmast otsa, sest ükski vorst ei säili väga kaua. Isegi suitsuvorstid, kes on meie hulgast kõige pikema elueaga, lähevad ükskord halvaks. See jutt pani vorsti mõtlema. Nii koledat saatust ta oma sugulastele küll ei soovinud. Olgu pealegi, ma rohkem ei söö, lubas ta doktori vorstile. Ning sülitas kohe välja ühe priske tädi, kelle oli juba poolest saadik alla neelanud. Siis läsi vorst õhu endast uuesti välja, sest nii suurena oleks olnud tülikas edasi elada. Vorst olgu ikka vorst, mitte õhulaev. Aga seda, et teda ära süüakse, ei tahtnud vorst ikka. Seepärast asutas ta vorsti muuseumi ning hakkas ise selle esimeseks näidiseks. Seal on tal kindlasti klaasi all hea olla. Ei pääse talle ligi enam ükski inimene ega rott. Nii, läbi on meie tänane üritus ja mis ma siis tahaksin teile öelda, lapsed. Seda, et lugeda on huvitav, kirjutada on huvitav, lugege ikka raamatuid, sest meil on väga palju häid kirjanike, kelle raamatuid lugeda, ega mina ei ole ainukene. Ja kui aega on, siis rääkige oma vahel nende raamatute üle. Mis meeldis, mis ei meeldinud, miks ei meeldinud.